Hello, mor Facebook-or somajje somari lok, bekkunore ju ju aro patturu turu. Somajje somari lok, prottek bar video loi mui comedy video loi toma idu ejong, pajalami nanakkan nagor loi. Ecche majo moddhe olode Kalena Dhamma Savanang Etang Mangalang Muttamang, se hodan je ami prottek Mongol Sutrot bhantegunottun sunile je suni, somoy somoy dhormo hoda sunona, dhormo bisoy chorja gorana mongol, uttom mongol. Te hodok hoi pajalami hoda, hodok comedy, nanakkan phulo palle baj madibo, majo moddhe iyeni je chorja gorana gom do. Judiyo ba tumi hobor po, toma moddhe aro hono jon agon obol jiune nahi igune hobor no pan. Karon amar hiyo hiyo lega pora parine hi obo, ejo bondonagun hobor no pan. Hiyo hiyo bondona boi komi karone tarar iyeni hobor no pan. Mui siyeni ecche ei bondonabo judi toma mujungot Facebook page-ot ene mui judi chorja gorongi, ei ibe ham dibo mone gorongor. Karon samnedi Biju bej durot nei do, 10-15 din aro agede. Se poredi Biju ama gorot lungibogi. Te senotte ibe mon di suno somajje somari lok, tomar amar begor ham dibo, phul Biju ejer, bej diri nei ejer. Te senotte phul Biju lokkene ami prottek bojor phul bajeyoi, gari loi jene jei Rupai Ghat, 4 nombor Ghat, 3 nombor Ghat, prottek bojor adamottun gari loi jei jei phul bajeyoi. Ami phul bajeyodi hono ami Gongamare phul baja no jei. Ami hono Hindu noi, ami Buddhist. Te ami Buddho dhormo, ami senotte ami phul bajeyode olode ei Upogupto Bhanter uddesho. Sei Upogupto Bhante jibe nahi Shaktiman, Riddhiman, Proggaman, Proggaban, aro jibe nahi Mar Domonkari, sei byoktibore, pujoniyo byoktibore ami pujo guriyodi. Tobe sei pujo guriyoi, pujo goranani ami judi montrobo hobor pei, tobe ami judi se iyegan hitte pujo guri ba hitte ami prottek bojor baje diyoi, phul bajeyoi, hare diyoi, ha uddecche diyoi, iyen mui mone gorong hobor pele je, hobor pebai golle gom bej ai. Je hono iye hobor pebai golle siyot bhoktiyo ejai, bicchejo ejai, hobor pebai je hono ham golle. Te hobor no peye bade hono ekkan ham golle malene tui judi hobor no peye bade hono ekkan ham goroj, siyen sedok iye no oide ai, ei sedok punyoyo no obo, sedok sopolo no obo se haman. Te senotte je hono iye guribar agedi judi hobor pei pai golle male nijotteyo gom bej ai, gom bej ai. Te bej hoda lamba suguro nagor no madine, direct mui point-ot em, je uddeccho loi toma idu ecchong. Somajje somari lok, ei boibo olode Bangladi, mui chesta gurim tomare lare guri madi dibar, jahote tumi video bo pause guri guri jar jar boi nei, jar jar janibar mone hoi ibe legi lugai legi yuri paro para. Ei bondonabo olode Mar Bijoyi Arahat Upogupto Mohatheroke bondona. Te bondonabo olode, te mui ikkunu bondonabo puribatte jem, mon dinei sunibade ai. Iddhimanto jyotimanto mahamarang pamadanto sasone rakkhito santo kappakalo atittito. Lokalayang vajjito mahasamuddo vasito muni tang upaguptang pujitva ahang vandami sabbada. Je somari lok, ibe olode Upogupto Bhanter bondonabo. Ei bondonabo loi ami phul Biju dinnot phul bajonar por, ami tar uddesho phul dan goranar por ei bondonabo hoi ai phul dan guri paribong. Tar uddeshe tareyo sroddha dhup mum jalenei, tar uddesho soron gurinei sora parot dhup mum phul egottore ei bondona gurinei, ei bondonabo loi bondona gurinei tar uddesho phul baji di paribong otoba phul dan di paribong. Te ei ortogan hiyo judi hobor no po, tobe mui bujei dibar sem bonganubattan. Se ortogan hotte iddhimanto jyotimanto mahamarang pamadanto. Tar mane ma hodadi sei riddhiman bekkune hobor peye, riddhiman mane je nahi ei riddhi paron, riddhi sobdobo do bekkune hobor pan, uju gurine chomotkar holeyo siyen mije oi. Riddhi aro chomotkar partokko age, tobe hada hatte sobdo Changmadi nei. Riddhiye riddhi ho puribo. Te jyotiman sobdobo ami bekkune hobor pei, mar domonkari, siyen do aro bekkune bujibong iyen. Te Buddho sason rokkar tore kolpokal, kolpokal odhisthankari, Buddho sason rokke guribatte kolpokal te odhisthan gurine age, jibe nahi odhisthankari ai, odhisthan gurine age ai. Jabot Buddho sason thai, tabotrit mui mar jahote ontorai guri no pare para Buddhor sasonan, jibe nahi odhisthan gurine bortoman ejo somudro tola ejo age. Ei hotte lokaloy borjito he mohasomudro obosthankari, lokaloyo hottun durot oneyo te mohasomudro moddhe, mohasomudro bidire jibe nahi obosthankari, mane jibe nahi agegoi aide, jibe nahi mohasomudrot agegoi obosthankari. Upogupto Theroke puja, Thero puja upokoron sorboda bondona koritesi. Tar mane mui bondona janang, sorboda mane nitto bondona janang ei Upogupto Bhantere, iye totte. এই পূজা অনুমোদন করে তেরো মহাকারুণিক আমাকে সকল প্রকার আমার অন্তরায় মুক্ত রাখুন। Se bondonadi ei hodan hoye ami. Ei hotte ei puja onumodon gurine Thero hotte mohakarunik, jibe nahi mohakarunik, karunik mane doyaluyo hoi paro ja, jibe nahi moha doyalu ai. Mohakarunik amare jeno sokol prokar ontorai bipodottun jahote amare rokke gorok gurine ami bondona di hoi di. Tobe so somajje somari lok, hottoman ibe babido sele manobor jinghani jabot nak tabot sigon. Poranan age, ekdin do bipod ebo do. Te somajje somari lok, tumi ami bekkune hobor pei manobor jinghani do bipodor hono sima nei. Ekkan bipod, ekkan bipod gele arekkan bipod ei thai, ekkan bipod gele arekkan bipod ei thai. Hissu osuk nei hole nitto hej pora bol ei thai. Jabot nak tabot sigon Changma hodai. Manobor poran jabot thai tabot ekkan sigon hor dangor hor nitto bipod ekkan thai. Osubide nitto ekkan thai. Te senekke manobor jinghani olode larai gorana, nitto abot, apod bipottoi nitto iye gorana, jahote sittun larai gotte jahote amar ekkan khomota, ekkan shokti, bicches, ekkan monobol ebatte ami ekmatro ami ei je hono ekko Buddhore ba Buddho dhormo songhore, tar Buddho aro ta dhormo aro ta sijjo songhore ami judi monot soron guri ba ekkan bicches ragei Trisoron proti, Triratnor proti, amar hi oi, sei manobor bipod, bipodjukto manobor jinghanit ekkena larai gotte bol ejede ai, monobol eje, monanore buje paride ai. Tobe se bipodtan do haje larai guribatte hono Buddho do no eje, ta sijjogun do no ejon, ta dhormogan edo. Tobe ekkan amare ekkan monobol ejede hombi ai Buddhor nam lole. Tumi seyo hono ekkan redo udi mai, ami judi jei, jar judi koroj o pei, monor moddhe judi Buddhor naman thele male, hottoman ekkan sahoj oi jai. Thik senek gurinei ami Buddho, Dhormo, Sangho, Triratnor proti bicchechan judi thei, ebong ki bhoktigan thei thai, tahole manobor je struggle guri pai, se struggle gotte, se problem ani ami face gotte amar ekkan monobol sahoj ejede ai. Te senotte somajje somari lok bej no hom. Mui ekkan iyene hobar sem mo Facebook page-or jara jara ei video bo sor, samenedi Phul Biju ejer. Judi mui mone gorong as a Buddhist je iyeni hobor pana janana je gom do. Nange nole iyeni hobor no pele nange Buddhist obede ai. Iyeni hobor no pele do hame Buddhist oi no paribi. Hame mane hi? Ei iyeni tui judi hobor paj, hobor pei ai tor bicchechan bejebo, bhuktiyan ebo. Ei bicches nei bhuktigan, bicches no thele bhuktiyan no thai. Te bhukti nei gurinei tui hobor no pele, siyen tui hobor no pele tor bhuktiyo no ebo. Te judi ei orthogan, jemon ei bondonabo orthogan judi hobor paj, ei bondonabo tui judi janoj, tui judi phul bajachoi, tor ekkan biret sroddha, bhukti, biccheccho iye noi, senor monor moddhe bohut iye ejede ai. Te hobor no pei ai, juh, juh, juh gurinei judi bana anaje tin polla juh juh gorochoi, senore do ui bhante une hon bo siyong bare dile bile, senik guri siyong bare de no eje do, hi allore, allo manuchunore bile bhat bare de eje para honde, mondirot hon, bhante une example no donni. Thik senikke de ai. Iyeni je senotte Buddhist oye ami bondona janana dorkar, henik gurinei puja upasona gore sini hobor pana dorkar, mui mone gorongge ai. Andaj gurinei ama Changmaunore dega jai, mondirot gele bana bondona ikko no janon, bhante bondonaboyo no janon, nitto siyongo polla ele malene ha loge pocchong sibe se moloe jibe nahi siyongo palla pojje sibe hi bondona jane na no jane, alotte siyen sebong, karon bondona ole bhante bore bondona sibe no janile hosto lage do. Te se karone mo loge honna siyongo palla pocche sibe bondona jane na, nitto senekke gurinei iye guri. Nole do judi bondona no janile ju, ju, ju guri urai, ju, ju guri urai. Ele senekke gurinei ekkena puripunno no oide ai. Judiyo ba iye oleyo jani junai je hono ham gorle gom be, hobor pele gom, hobor pele bhukti eje, sroddha eje. Mane siyenot bej guriyo punyo oide ai. Te bej lamba suguro no hom, somajje somari lok, samnedi phul biju ejer. Video bo pause guri guri tumi jar jar ei iyebo nei, ei bondonabo lekko, monot boreyo, samnedi phul bijubot ei bondonabo loi tumi phul mum dhup iyun ei angeba udi, ha Gongama uddiccho noi, tumi angeba udi Upogupto sroddheyo Riddhiman, ei Jyotiman, Mar Domonkari Upogupto Bhantere pujo guriba udi tar uddisse, jahate nuo bojorbo, puro bojorbo tui suge santi ontorai apod bipottun sorboda rokke gurine thei paroj para. Te somajje somari lok bekkunore ju ju arok polla.